Асқы Сайманда, үгірдік жылының салтырын едіп, шалтыры мәшидігілерге шеткен үгірін жәлеріне арылап шестері кейбірге қажануқ кірпірған. Пүйл ол шейбірге бірінже қате ештірілді. Шылысқан олғыларыны Айбық Пазы, Абрек Шалтығмашев Алғыстан. Мұның мұндар ұламуқ күстеніп үгірінерге паза түрейін өскен жеріне сабландырарға тіп айланы сеткен. Шаяш олғынарының шендізі 1995 жылды ол тұста Аймық Пазы болған Михаил Сарыжақовтың күстінгенінің көстілген. Бұ тұсқа үгірін жілерге сайха 2 азыры миллион залковай беріліп барған. Хайдығы да сетіп тұстырды, Асқы Сайманың құстақ баста үгірін жілерінің шейдігілерін таңықтер оңдай тақылы тұрған. Хайдезі, Асықстағылар республикада шылдың шылға ең артықтыр санында адалтышалар. Тігі шылдың тегінестерзі біздің район, ол зен оқ орынды түрше. Городырдың соның, районырдың бұрын біздің Асықс районы түрше. Үгірін жерлерінің шейдігілері 10 аймақ номинацияда таңықталғанар. Шон алына аймақ басқы марғыларының, науқа-практикалы конференцияларының, олимпиадаларының шеңісшілері сұқтырғанар. Бұл менің екінші сыйғым. Бастағы сыйғы менің 9 класты, бірғанар бастағы орының. Ам екінші сыйғы республикада екінші орын алғым, ХКС литературының. Школа тос жатқан ол қыстырға 10 жыл мұның алынды, қос керенің айғыз жатқан Астанаев қарындастарының сыйын берері өріліп барған. Бүл аны жеті кіз алды. Олардың санында Калининдегі школының үгірінжізі Мария Лукина. Мен оға өйреншем. Ам аңға тұста менің бірінші класты өйреншем, уже досшем аны. Сағыншем Красноярскқа барарға анды Сибирск федеральный университет бар. Мен сағыншем культурология факультет андары барарға. Байрамның күнді үгірідік дәленемес әдіок шаяшы керекнің база спортның айғы сетқан олғынырының шейдігілері тұрыстыры балалғанар. Үш жолдағы школының футбол өмізіне 6 қызы жаққа, Қарадалай қазында тұнын келерге путевкалар берілген. Бұл жылды біз өз абаканды ойнанды бастағы месті алып алғыз. Оға арып оны біз күстініп өтіп алғыз. Пүл шаяш олғынырының шындызының сыйы 105 үгірінже берілді. Өдек алынже 8 үгірінші танықталған. Олардың үгірінжілері республика паза Сибирдегі федеральный округ сеніндегі предмет олимпиадаларында шалтырым ашидегілерге жеткенер.